Дамеи Кәыҷбериа 19 шықәса ихыҵуеит, даннеи инаркны иқәлацәа реиԥш дныҟәо, дыхәмаруа дҟаларц азы аԥсҭазаара азықәԥара даҿуп. Дамеи агенетикатә чымазара имоуп, иара ибаҩқәа уашәшәыроуп, ишакәым дкыдҟьар абаҩԥҵәа илалоит. 10 шықәса ирылагӡан Дамеи ибаҩқәа дырӷәӷәоит хәшәылеи ԥҟаралеи, иара иахьагьы ацхыраара иҭахуп. Ахәыҷы ишьапқәа ахьеиҟарам азы иан лыда аныҟәара ицәыуадаҩуп. Убас шакәугьы дҭоуп ашкол, ахԥатәи акласс аҿы дтәоуп, аҵара бзиаӡаны ицоит. Дамеи иҳәоит аҩызцәа рацәаны ишимоу, аха игәазыҳәарақәа зегьы ирыцку агәабзиара аниоу ампыл асра алагара ауп. Хожу в школу русскую и учусь в третьем классе. Задают задания. Ну, много у нас уроков. Сейчас третий класс, и поэтому у нас пять уроков. Самая заветная мечта — это стать футболистом. Дамеи иан илҳәоит, ахәыҷы изымҩаԥыргахьоу ахәышәтәрақәа ирыбзоураны, аҩны ихала арныҟәага ихы иархәаны дныҟәоит, аха уажәы имҩаԥыргараны иҟоу аԥҟараан ишьапы абаҩ аҵәы ҭадыргылоит, уи иабзоураны дныҟәартә дҟалоит, аха уи азы 3 320 000 мааҭ аԥара аҭахуп, аҭаацәа уи аҩыза алшара рымам. Уже 9 лет, как мы ездим в Москву на лечение. Первая операция вот была проведена 23-го года, правого бедра деформация. И сейчас Дамею необходима вторая операция левого бедра, чтобы он мог самостоятельно передвигаться и начал ходить. С помощью операции надеемся, что начнёт ходить. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ҳтәыла ауааԥсыра ирыланаҳәоит Дамеи Кәыҷбериа ацхыраара ииҭаразы аԥара аизгара ишалаго. Дара ирҳәоит акырынтә агәра шыргахьоу, ҳтәыла ауааԥсыра ргәы шыразу, Дамеигьы ицхраара шалыршахо. Гәыҳалалцәа рыцхыраарала абар ушьҭа Дамеи ахԥатәи акласс аҟны дтәоуп, ибзиаӡангьы аҵара иҵоит. Убри намаданы ҳаангылар ҟалаӡом, ахәыҷы иҵегь ацхыраара иҭахуп. Уажәазы, ҳазҭоу амзазы, апрель мза, Москватәи зыҩаӡара ҳараку аклиникаҟны изыԥшуп ахәыҷы. Арма ишьапы аԥҟаразы ихәҭоу аштифтқәа ҭыргылахоит. Хымз-ԥшьымз рышьҭахь еиҭа аԥҟара мҩаԥгахоит. Убри аганала еиҭарак ареконструкциатә аԥҟара мҩаԥыргоит. Иаԥхьаҟа даараӡа ихәаша акы акәны иҟалоит абри, абас еиԥш иҟоу ареконструкциатә ԥҟара. Ахәыҷы данызҳауа, иаргьы иҭадыргыло ицызҳалоит, ибаҩқәа арыӷәӷәоит, нас ушьҭа данныҟәо, џьара ԥырхагак имоукәа дныҟәалартә еиԥш алшара иоуеит. Ахәыҷтәы ҳақьым Асҭанда Кәарҷиаԥҳа илҳәоит Дамеи ичымазара зынӡаск ахәышәтәра шамуа, аха иҩызцәа реиԥш дыхәмаруа, ихала ихы дацхраауа дҟалар шалшо. Уи азы ахәыҷы ишьапы абаҩ аҵәы аларгылатәуп. Ари даара иуадаҩу, зыхә ҳараку медицинатә цхыраароуп, аҽакала изламуа ала, лҳәоит аҳақьым. Уи иадҳәалоуп ауаҩы ицәеижь иалоу абелок, аколлаген, еиҳараӡак убри аколлаген ахархәара. Абри аколлаген ҳәа ҳазҿу ауаа зегьы ирымоуп. Абас ачымазара змоу ахәыҷы аколлаген аус ишаҭаху иауӡом. Убри аҟнытә лассы-лассы иара ибаҩқәа ԥҵәар ҟалоит. Насгьы убарҭ абаҩқәа иашамкәа еизҳауеит. Иахьатәи аамҭазы иҟоуп алшара ахәыҷы егьырҭ ахәыҷқәа дрылагыланы дыхәмаруа, дныҟәо дҟалартә. Убри аҟнытә ҳара ҳицхраароуп иара убризы алшара имазарц. Избанзар, иҟоуп абарҭ еиԥш ахәшәқәа, бисфосфонат ҳәа зышьҭоу, иара ибаҩқәа арӷәӷәоит. Убри аҟнытә, насгьы иҟоуп аштифтқәа, ахәыҷы ибаҩқәа иҭадыргылоит, убарҭ абаҩқәа ииашаны ирызҳаларц. Убри аҟнытә аҳәара ҟаҳҵоит, иахьатәи аамҭазы Дамеи алшара бзиа имоуп, ҳицхраап. 3 320 000 мааҭ аԥара аҭахуп Дамеи зегь раасҭа дыззыҳәо игәҭакы анагӡаразы. Шәареи ҳареи ҳнапы иануп 10 шықәса зхыҵуа, еснагь злакҭақәа зхаччо Дамеи Кәыҷбериа аԥхьаҟатәи иԥеиԥш. Аԥара ахьахыԥхьаӡалатәу агәыҳалалратә фонд «Ашана» асаит аҿы еилышәкаарц шәылшоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.